Un hidden gem cu no ta asina hidden mas. Nos akinan desde Mangel Halto, unda tin un desaroyo andando pa loke ta e area di e beach, e lamanan y e palapas. Nos a tuma nota cu ultimo tin alrededor di ocho pa dies palapa nobo cu a worde construi den e area aki pa loke ta e desaroyo di e area. Pero mirando e palapasnan aki a surgi un polemica den internet pa loke ta trata e construccion di esaki. A tuma nota cu tin diferente maquinaria pisa a worde usa pa e construccion di e palapas aki. Pues no ta ainda cla cua ta e procedura, si nan a haci un investigacion pa loke ta trata e naturalesa, e cliff di e lama den area aki, pero si nos a tuma nota cu e ta un beton basta diki loke a wordo usa pa e palapas nobo aki y ainda tin espacio pa mas palapas. E pregunta cu ta surgi ta, lo sigui cu e construccionnan pa mas palapas den e area aki di Mangel Halto of te ki ora ta suficiente? Savaneta ta un area cu a reconoce un gran desaroyo turistico pa loke ta e lama, asina como tambe diferente Airbnbs den e area. Diferente ta e localnan cu no a duda den bende nan cas pa converti esaki den un Airbnb of asina tambe condominios, hasta hotelnan nobo tin den e area. Pero e polemica ta atrobe, manera mi ta bisa, e palapas, un beach cu ta wordo considera door di nos localnan manera un hidden gem, no ta asina hidden mas. Pues e cantidad di turistanan cu ta bishita esaki a aumenta hopi y pues esaki tambe awor resalta riba e palapas nobo cu awor construi y pues cu ainda tin mas espacio pa palapas. Nos sa pues cu tin un reunion diaranson cu Minister di Naturalesa y ATA pa loke ta e palapasnan aki cu awor construi den e area di Mangel Halto y nos lo keda pendiente na mas informacion asina nos tin esaki. Ami ta Ken Valderrama, cu Diego Lugo tras camera pa 24ora.com.